So gua ca yɛ ner, yɛn nɛy ti dɔ̱ŋ bia message mɔ wä jiɛt tɔ. Thaban mɛn ram dɔ̱ŋ bi ɛ liŋ ruac mɛ bä lätdɛ. Ruac nan go̱o̱rä wä bä lätdɛ ruac mi tɔt ɛlɔ̱ŋ. Mi tɛk mi cuɔp ni jɛ lɛɛr. Wec gua̱a̱r ɛn lɔcdɛ cɛ tɛth. Puc ɛ walɛ completely. Kɛ ɣöö ɣän cä nɛ kɔn cä kɛ wä guɛy piny. Ɣän mɛ luny kɛ jɔk kɛ gua̱a̱r tɔt ɛmɛ. Tɛkɛ mi go̱o̱rä wä bä explain kä yɛ. Ca lar wä Nuäär. Ram mi la päl, mi näk jɛ ruëëc, just like this. Ɛn a walɛ cä ruac Nyawur mi cɔal Peter Gadet, cä liŋ. General Peter Gadet Yak, tɛkɛ ruac mi cä liŋ, mi lat kɛ nyaadɛ, mi cɔal Nyamai. Nyamai tɛkɛ gatdɛ mi tɔt. Nyamai Peter Gadet, ɛn mi tekɛ juey. Kuɛlɛ wi̱i̱ kɛ lɔcdɛ. Kuɛ gua̱n kuɛlɛ cɔl. A ji̱n General Peter Gadet guiy nɛy kɔn gaatku. General Peter Gadet ŋa̱c jɛ ɣöö ci li̱w kɛ ciöt wec. But guiy nɛy kɔn gaatku. Ruac nan kuël a latdɛ Nyamai. Latdɛ jɛ kɛ jiath luɔi. Latdɛ jɛ kɛ jiath luɔi kɛ ɣöö Nuäär. Ram mi la päl hero ni kiɛn la päl kɛ ruëëc, just like this. Pär wä ram Nuäär la ram nan ciɛ lät kä mi jiääk bɛ pär ruëëc, just like this. And then mi la Nuäär a mal tim. A wä kuɛl a wiee iŋu mɛ ci riɛk ɛ jiämɛ. Kä pälɛ jɛ tɛny ɣöö min jiäk riɛk ni jɛ kɛ jɛ ɛ lɛ ŋu. Nuɔ̱ɔ̱ri liɛŋ jɛ gɔaa ruac mɛ. Tämɛ kɔn ca kɔn cany wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ŋa̱c jɛ yɛn nɛy ti kɔn thil access kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n tin dɔ̱ŋ la pek raan bäth. Mi ci raan nɛn ciemɛ ruac ɛ ɣän Galuk ɛ bɛ wee a ruac mɔ kɛy ɛ te ŋuudi. That's okay. But kɔn nɛy ti kɔn tekɛ access kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ni kɔ̱kiɛn. Ŋäcnɛ ɣöö ca kɔn cany wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kä min cany kɛ kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n Nuääri. Ɛ jɛn ɣöö ɛ jɛn riet ɛmɛ. Ram mi ciek kɛ Gäräŋ Jɔ̱ɔ̱n. Ciɛ ram mi dee embrace ɛ Nuäär, ɛ bi Nuäär ɛ lar nɛnɛ, itɛ mi gɔaa mi ca la̱t ɛ Gäräŋ Jɔ̱ɔ̱n. Gäräŋ Jɔ̱ɔ̱n ɛ wee nɛnɛ, mi tɛk ram mi tok South Sudan TV, mi ci image Nuäärä destroy to the point where Nuäärä wee dee recover. Ɛ wee jɛn society mi cua Nuäärä. Ram ɛ lät jɛ ŋa̱c jɛn Gäräŋ Jɔ̱ɔ̱n. Kä kɛ ɣöö wun Nuäärä ram mi la päl duɔ̱ɔ̱r wee just like this. Tämɛ Gäräŋ Jɔ̱ɔ̱n thilɛ mi ciek jɛ kä Nuäär community. Ikɛ wee cɛ lar i̱ Salva Kiir tɛ mi yɛ dui̱r. A wee Salva Kiir tɛ mi yɛ dui̱r. A wee kamdiɛn. Kɛn ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn. A wee tɛkɛ mi ci dui̱r kamädiɛn. Kɛ ɣöö tekɛ group ni. Tämɛ group ɛ te Gäräŋ Jɔ̱ɔ̱n thi̱n. Ca kick out ɛ group ɛ te diɛn lɛl ɛ mi̱th. But cɛ lon wee group ɛ te Gäräŋ Jɔ̱ɔ̱n thi̱n i̱ bikɛ wee nyieny kɛ ja̱a̱ŋ ni kɔ̱kiɛn. No. Min kua la päl kɛ ruëë wun Nuäärä. Min kua la päl kɛ ruëë wun Nuäärä. Tämɛ nɛy diaal ɛ kɔn tin ca U-turn kulɛ lɛl. Kɛ kɛn nɛy te the worst of the worst people. But kɛ wee Nuäär. Wun Nuäärä. La päl mɛ par wee. Tämɛ thilɛ mi ciekɛ. Nɛmɛ buar mi di̱i̱t gaak wec gua̱r gaar. Ŋa̱c jɛ wä ɣɔw bɛ bak ɛn tämɛ kä Africa. Ɣän gar ɣän, I have to make a decision. Wala wä gar a i̱ wä ɣän bäkɛ live. Ɣän lɔcdɛ cɛ tɛth kɛ ruac kɛ John Wi̱i̱ Yɔl. Kɛ ɣöö gaat tëë pay nɛy kɛ kap wanɛ mɛ gaari. Gaar wec nuäärä gaari cäŋ jɛn gaari. Ca da̱a̱ lar kɛ ɣöö inɛ mɛ ciɛ ko̱r ja̱a̱ni kɛ nuääri. Jɛ lɔc mi di̱i̱t. Duŋ mi ci raan ruac nan ruac kɛ nya Peter Gatdet. Peter Gatdet. Mäni ɛ wä bɛ li̱w. Ɛ ken ɛ gua̱a̱r dɔŋädɛ ni cop. Ɛ ciö nuääri. Kä tämɛ ya pa̱r wi̱i̱. Cäŋ ni wä tɛm mi yɔl ɛ Gatdet ni ɛ wä gaat kɛ ka tet inä. Wa li̱eeni nɛy rɛɛ kɔn ɛ kuan alɛ nä. Kä ba wä ci dhɔn nuäärä cɛ dee da̱k. Ɛŋu mi dee dhɔn nuäärä pen da̱k ɛn wec gua̱a̱r gaarɛ. Cäŋ ni ɛn Kuoth. Cäŋ ni ɛn Kuoth ɛnan te nhial cɛ kɔn dee kuɛth. Puɔ̱ny Kuɔth te nhial. Ku ram kui̱ riɛkdɛ. Ram kui̱ riɛkdɛ ɣöö riɛkdɛ ilɛ ŋu. Ka riɛŋ ni ɛ puɔ̱ny Kuɔth te nhial derɛ kɔn luɔ̱ɔ̱diɛn ɛn gaarɛ. Ɛn Kua dɔn ni da̱ŋ rɛw ti kua connect. Gat wec nuɔ̱ɔ̱rä ram mi te lɔcdɛ kɛ yiëë. Gal ya pay li̱w kɛ lɔw gua̱a̱mɛ. Mëë di̱t ëë canɛ nɛn. Dhɔl lɔɔkä mi ka̱mɛ mi kemɛ da̱k ni mëë kua lɔw nan mëë kua to̱. Kä dee wut lɔɔkä rɔɔdɛ bi jiɛc ɛ walɛ. Yɛ lɔw. Ɛ bɛ na cɔl inɔ. Yɛ lɔw. Mɛ la jiö yɛ. Kɔrɛ lar ni mɛ dhɔr ram mɛ bä dhɔrun bi cuath i̱ jäŋ. No, gar ɣän. Ciɛ mi dee mɛ liŋ. Ŋuäni wee ɛn dhɔr ba ba̱ny nɛy ti kɔn in tin ba lɔ naŋ ja̱ŋ ti dee diɛn. Kɔn akɛ luk ni, we are tired of this. Te mɛ ci ti̱ŋ nɛɛni cor ci raan na ram mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö wa i̱ dhɔn nuäärä ba safe. But canɛ nhɔk ɣöö ba dhɔn nuäärä ba safe. Nɛmɛ jɛ luaac mi di̱i̱t ga̱r. Of course, ɛ cäŋ ɛ ruac wurɛ kɛl kä banɛ support. Kɛ ɣöö kɔn mi canɛ rɔ̱dan bi la lär ɣöö ji̱n ŋa̱k ci duer ci dui̱r. Ɛ jɛn wäk ɛ dhɔran i̱ yiëërɛ. Bi wur kɛl mi jiääl la nhiam naath ɛ wanɛ mɔ. Bi nɛy diaal wee ɣɔɔ. As long as tɛ kɛɛl kɛ group di̱t ni ɛn. Kɛ la kuɔth ŋa̱ mi dee kɔn luä. Cieŋ mi ci rɔ gak. A kuɔth ni ɛn dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn. Ci mi kuɛ wiee nya Peter Gatdet. Ti mi ni gua̱n mi ci li̱w. Kuɛ gua̱n lɛ jiö dum mi käny raar tämɛ a kukɛ bi nɛn ɛ nuäärɛ tëë kulɛ li̱w kɛ ciötdiɛn nuäärɛ kulɛ luä. Dee ŋuäni wä di rɔɔdu jakä juɔ̱r. Kar nɔmɔ jɛn dee la gɔɔydɛ. A wä dee gar hero ni kɔn dee raan kula lar wä ni nɛ. Dum mi käny raar ɛn tämɛ ji̱ ram ɛ ci li̱w kɛ ciöt nuäärä. A ku ta̱a̱ tek nuäär lɛ bi nɛn ɛn tämɛ. Dee ŋuäni wä ki rɔɔdu nään ɛ kɛ lo̱o̱diɛn. Ka nɔmɔ dee la jɛn te wec gar wec gua̱a̱r. Kä kɔn thi̱n. Lianɛ ni ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ dee kua kɔn la na̱kɛ. Liak kɔn ni tɛɛt, tɛɛt tëë kɔn ni kua kɔn la na̱kɛ. I̱ kɛ ɣöö wal kuäär nuäär. I̱ cä rɛɛ ta̱a̱ kuäär tëëkɛ duŋ ji̱th mi la guɛyä. Bɛ wee i̱ ciɛ ruac ɛ gɔaa. Raan dee ji̱n ɛ pan wanɛ kɛ wee cɛ bi ruac ɛ gɔaa walɛ dit cu i̱ ciɛ ruac ɛ gɔaa. I am starting to delete people. Ciɛ kɛ ko, this is something me, I'm getting tired of this. Yes. Ciɛ ji̱n John Guɛk. I thought you supposed to delete yourself before I block. I don't give a damn whether bä time di naŋ ko kɔn yɛn ɛ di kɔn in dɔŋ cia dhɔn nuɔrɛ cia kuak. Cia dhai de cia jiäk in ɛmɛ. Yes. Gar, we are tired, we are getting tired of this. Every year a jɛn wä nuɔr ca can wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö wa a thuɔ̱k a ca lät. Kä bi na rɛ näk kɛ wiee i̱ ŋun ɛ dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä mɔ. Kɔn tha̱a̱ŋ na bi nɛ decision naŋ nɛmɛ kɛ ɣöö nɛmɛ it's too much along. Ɣöö dee gaat ran kulɔ wiee cieŋ kɛl. Ciek kɛ tha̱a̱ŋ nan kulɔ wiee kɛ gaat kɛ deet. A ku nyamay kɛ deet mi kiri ruac kɛ jɛ liŋ walɛ. Then go̱rɛ kä puɔrɔm ni nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ŋun wä kɔn tha̱a̱ŋ naar näk nɛy rɔ kɛ a wä bi kul lɔ wi̱i̱ni gaat ran runä kɛl nan ci ran wä. Inɛ mɛ ŋun wä deŋ gua̱a̱r a kuɛl luny raar in tämɛ. Deŋ ŋun wä kɛ rɔ nyääni. Kar ŋun wä deŋ naar mɛr kɛ nan li̱w gäär. Wä nɛmɛ jɛ lɔc mi di̱i̱t gäär. Ku la wä kɔn gar, we have to make a decision. Ci dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä mi duŋ di̱i̱t mi cärkɛ nɛmɛ cɛ dee riaw jiäk like this. Ikɛ ɣöö tɛ ja̱a̱ŋ ti mëë da̱a̱ Riek Machar. Kä Pagak palɛ ni ja̱a̱ŋ dhɔl nyin tiɛni la kapɛ ni ɣän ni ria̱a̱n nhiali. Ci Riek Machar ni yɛ nap kä sijin. Ka ni dhɔl dee kɔn ɛ cɛ nuŋ nhial te mɛ kɛn cia leader i̱ ja̱a̱ni. Kä nuɔ̱ɔ̱r ŋot ɛ cɛ ni län. Dhɔl diaal te ci Riek Machar kä nuŋ nhial kɛn diaal te la kap Riek Machar kɛ ria̱a̱n nhiali. Ku wuni nuɔ̱ɔ̱r ku wä la jal kɛ cio̱kiɛn. Te mɛ kɛn cia leader i̱ ja̱a̱n kɛn diaal. Ɛŋa jäl kɛl Riek Machar? Riek Machar ɔn yɛ ɛ nap kä sijin. Nuɔ̱ɔ̱r bɛ län ni nɛy. Mä nuɔ̱ɔ̱ri tin te mɛ nak rɔɔdiɛn kä cɛrkɛ ni. Kä company ni. La raan a käm ni jɛ in ciɛk. Bɛ liŋ ni wee a gaat nuɔ̱ɔ̱ri ni wanɛ mɛ. Bɛ yuɔrä kɛ thi̱n kɛn yio̱w diaal. Kä run ba bi jiön nɛy dee nak kɛ na i̱ cikɛ ja̱a̱ŋ. Kukɛ la ŋa̱ni. Kɛ ŋa̱ni mi cikɛ ja̱a̱ŋ. Dhɔr kua mislead, kua confuse. Ŋua̱ŋ ci dhɔr nuɔ̱ɔ̱rä ya baŋ. Cäŋ ni cɔ̱k bɛ rɔ jiɛc bɛ nuɔ̱ɔ̱r bɛ nä. Ni kɛ wä dhɔr ya confuse i̱ tɛkɛ politic mi ya pay ŋäc. Duŋ mi gua̱ndɔɔŋni kɔn duŋ mi kulɛ luny jɔw ɛn tämɛ. Ci buar. Ram mi lo̱k ruacdä nɛmɛ a jiɛn kä my Facebook. Kɛ wä nɛmɛ we are getting tired of this. Kɔn banɛ ruac kä community dan a gɔaa gɛɛr. If this is how bi ŋuäni wä bi tha̱a̱ŋ a ba rɔ woc kä community ci mɛ dan yin ɛ rɔ woc ɛ puc. Cäŋ mɛ bi nɛy bi loc thi̱n ɛ. Ɛ wä la wa ca riɛm ca yɛ luäŋ kɛ puɔ̱c. Tha̱a̱ŋ a tämɛ li̱w kɛ dɔɔr. Tha̱a̱ŋ a ŋuäni wä ba rɔ kɔakä ja̱a̱ŋ. Ko what can you do? What can you do? Here politic, here politic, here politic. Politic bi da̱c cunu. Cɛ ŋäc gua̱a̱k gɔ̱r nuɔ̱ɔ̱r politic thi̱n ɛ gaari. Mi kɛn duel gɔ̱r ci nɛy wä thi̱n ti la nyin kɛ wa̱a̱y wala kɛ duel gɔ̱r ti kɔ̱kiɛn gäi wi̱c nɛn män tämɛ. Gua̱a̱k jek nuɔ̱ɔ̱r politic thi̱n nɔ. Män lar ɣöö ji̱ na̱kɛ i̱ kä cu i̱ lar ɔ. Gäi wut ɛ mɛn tämɛ. Ku la wä very soon gari. Some of us ci bi lɔ wi̱i̱ni garan. Ci mi nanɛ nya ma i̱ gat deet. Ku gat ɛ li̱w duel wal. Ku ɛ gua̱n lɛ jiö. Duŋ mi käny raar tämɛ. Kä nuɔ̱ri tëë kɔn dee ci luä. Palkɛ ni ja̱a̱ŋ ɛ kɛn. I̱ tɛwɔ kɛ politic mi kua ran. Kɔn tin ku nɛy lɛ li̱w. Dee ŋuɔ̱n wä kiɛ rɔ näk kɛ wä bi li̱w kɛ ciö nuɔ̱ri. Ma tha̱a̱ŋ a ŋuɔ̱n wä bi raar, ŋuɔ̱n wä bi raar, dee ŋuɔ̱n wä dee raar, instead wä bi lɔ wi̱i̱n ni garan, i̱ gua̱a̱r a mëëdan i̱ cɛ rɛ nä. Kɛ lo̱o̱ nuɔ̱ɔ̱ri, ŋuɔ̱n wä bi raar a mir, bi raar lɔ li̱w gua̱a̱r mi bɛ li̱w thi̱n. Kɔn ɛmɛ, it's too much. It's too much. It become too much. I̱ nuɔ̱ɔ̱r, i̱ politic, i̱ politic, politic mi ŋäth ya̱a̱ki. Näk ja̱ŋ naan wanɛ mɛ, tämɛ ja̱ŋ ja thur rɔɔd ɛnä. Tämɛ wɛrɛ nyɔɔth thuɔlä kä Barkɛ Dhɛl. Wä ɣä köp. Kɔn ti̱ni banɛ rɔ̱dan da̱a̱k tɔ̱ kɛ politic mi kua̱ran. Ja̱ŋ cɛ rɔɔdɛ wä thol ɛn tämɛ. Min dɔ̱diɛn. Tämɛ Red Belt ja nööŋ kɛ nä. Red Belt ŋäc yɛn nɛy te kua kret. Kä nɛy ti kɔn kuɛ liaw mi nan wanɛ. Tämɛ kɛ nööŋ ni kɛn tämɛ ba kup ba bi lɔc thi̱n kɛn. Kä wa ca kɛk. Red Belt kɛ pure dholi buɔɔr. A wa Gatluak mi wee wä lar. I̱ Red Belt tɔ̱ kɛ dholi buɔɔr. A Gatluak kui̱ ɛ politic, politic bi da̱c cunu. Tämɛ dhɔran ya waŋ kɛɛliw. Ɛ kum mi diɛn waŋ dhɔr. Nɛn kɛ kɛ ruac kɛ ni thok ja̱a̱ni ciɛ cieŋ ɛ dan nɛy te ba nyin kɔn te la kua respect kɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn. La ka ruac ni kɛ thok ja̱a̱ni. Ɛ cuɔl kɛ ŋuak ni kɛ thok ja̱a̱ni. Kueth kɛ na ni kɛ thok ja̱a̱ni. Kä wa ca lar kɛ ja̱a̱n. Liɛŋɛ jɛ gɔaa, yɛn ɛ diaal kɔn dɔŋ. Kuanɛ rɔ̱dan sacrifice ɛn tämɛ. Gar kɔn very soon mi jɛn politic ɛn ɛmɛ. Ŋuɔ̱ni ɣöö mi tɛ nuɔ̱ɔ̱r mi lar jɛ ɣöö bɛ li̱w la nuɔ̱ɔ̱r. Nɛy ti kɔn kɛn ɛ politic ŋuɔ̱ni ɣöö ba pal kɛn ɛmɛ. Mɛ waŋ rɛy lɔkä kɛɛliw ɛ mɛ ci ro̱l ji̱ käny ɛ ci ja̱ŋ tämɛ ro̱l gaa jiöök ɛnan. Ci na jäl free. Ci ja̱ŋ ci rɔ bɛ la̱th ni thok waath ni kä burɛ biey ɛ ɣöö nuäär ba dhil woc. Ba displace whether they like it or not. Wa cua a ca lar i̱ ja̱ŋ lar jɛ mɔ. I̱ ɛ kumɛ. Kumindiɛn. Very soon gari nɛmɛ. It become too much. Ku la wä ram lar jɛ nɛnɛ i̱ nɛmɛ. I̱ ɛ politic, especially ciek kɛ gar a i̱ wä. They have to make a decision. Cäŋɛ danɛ ci ko̱r tuɔɔk mɛ jiön ɛ nuɔ̱ɔ̱ri wuni yɛn. Palnɛ ta̱a̱ te kɔn. Nɛmɛ cɛ lɛl la kam a i̱ wä kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Kiɛ kɛnɛ kumɛ, whatever you call it. Gari mi näni gaat dɔŋ ti teni kɛ 90 years old. Män bɛ kɛ bɛ nä lɔrä baaŋ. Bɛ dhɔr bɛ cuath. Wuni cäŋ a ji̱ ram mi lo̱w a i̱ ɣöö ni wän. Päl ma lo̱w i̱ a i̱ ɣöö. A kɔn nɛ kɔn luäk. Ruac ma ci nɛ lat. Kɔn a kɛ luŋ dee nɛ lar ɣöö dee nɛ Nuɔr community jiö. Thank you. Ku cia liŋ ruac mɔni. But mi dee garɛ a i̱ ɣöö ro̱diɛn lɛ ni ben nyɔk kɛ ben in tämɛ. Ɛ ba na lɛ ni bi nyɔk jiöön ni ɣöö i̱ yɛn nuääri ti la ruac. I̱ nɛmɛ kamda kɛ ja̱a̱ŋ. I̱ kac yɛn nɛ. Okay. Ɛn bakɔ nuääri diaal tëë cakɔ jiö. Gari. Ɛmɛ wa kamdan kɛ ja̱a̱ŋ in tämɛ ciɛ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. Banɛ tet kɔn gua̱a̱th thi̱n. Mɛ loc kɛ ɣä ruac ɛ tämɛ min ca ŋä bi jäkä video Nyamai. Ala audio Nyamai. Min kuɛl ruac wal a kuɛl a wiee duel wal. Ko ci gua̱n li̱w baŋ. Kä wä kɔn kɛ mi lät kɔn i̱ ti̱ri. A nuäär gaar cäŋ jɛn gaar. Rɛwdɛ. Kä kuëë Nyalɛw, for example. Mëë kualɛ kiɛ gaar kɔn diaal kɔn kɛn ni i̱ kɛ ji̱ kumɛ. Banɛ kɛ kulɛ bɛl i̱di. Ɛ ram mi lar jɛn tämɛ ɣän i̱ ta̱a̱ kui̱ Salva Kiir i̱ ɣän raan i̱ kɛ ɣöö nyieny i̱ kumɛ ni da̱a̱ rɛw. Ɣän in tämɛ yɛ cuuni kui̱ Salva Kiir. Banɛ kulɛ bɛl i̱di. Ku la wä banɛ decision mɛ gaarɛ. Ram mi jɛn nɛ i̱ gɔaa kɛ kɛn ɛmɛ. Ey. Gaarɛ kɔn tha̱a̱ŋ nath ti bakɔ tet kɛ gua̱a̱th thi̱n. Very soon. Ku la wä ɣän kɛn gaarɛ bäkɛ lip. Ruac inan mi ca bi luɔc jɔw, ɛ ca bi luɔc jɔw ba lar wä i̱ ba lat ni politic mi cir kɛn ɛmɛ every day. For example, ni Doctor Wukuny. A wä bi gat ba, Pangak bakɛ thuni. Ci ram mi kɛl kɛn dee kua plan. Ci ram mi kɛl dee nɛ yu par wee ni walɛ. Ikɛ wä ai na wä cɛ ruac ɛ gɔaa. Cɛ ruac ɛ gɔaa bi ta cunu. Kä mëë jiäk ɛ cɛ la̱t pan ɛ ca gaat Pangak. Tëë wä tɛ̈t do̱ny wi̱i̱diɛn inɛ. Tëë wä tɛ̈t do̱ny wi̱i̱diɛn. Tɛ̈t tëë kɔn tëë wä do̱ny wi̱i̱ nuääri. Dholi Pangak tëë ca cua kulɛ duɔl piny. A wä nuääri mɔ dee kulɛ pa̱r wi̱i̱ yɔ. Ku la ram mi tëëdi. Nuäär mi cɛ dee win. Bi nuäär rɔɔdɛ bi da̱a̱k muny inɛ. Bi na loc ni ɣä zero. Ikɛ te ikɛ politic. Ci leader kiɛn diaal ci ɣɛn ap kä thi̱ji̱n. Tha̱a̱ŋkiɛn ci ka nyuan jäli kɛn lak lak rɛy rɛy a kä Jubɛ. Ci wa ɛ politic. Ko tha̱a̱ŋ na yɛ lɔc na woc ram mi la da naŋ jɛ seriously. Ci mɛ te nɛy kɔn a galoŋni ba disappoint a community. Bɛ ji̱n wä bɛ rɔɔd gua̱a̱th amäth kä community. Ŋuäni wä ba wä ya gua̱a̱m ba wä ya thi̱n. I̱ ɛ politic. Mi yɛn nɛy ti kɔn yɛn ɛ politic. I̱ tɛkɛ politic dun mi bia rän. Ba kɔ pal yɛ very soon.